awiri aimamu Mwana ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu Mwana ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atate leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atate leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu Mwana ikazi umzimu wakuyera mdali. Choyambirira tiyamikirenso Mulungu kuti watipatsanso tsiku labwino, tsiku la lero pamene tikhale tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku lake lopatulika. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Gondwe, tikumbuke program imene yamatipatsira ndali Longwe School of Biblical Studies amene yakupitirizabe kutithandizira ife kuti tikathe kulimvetsa bwino Baibulo lathu. Lero tikhala tikulowa mu phunziro lathu la namba 16 limene tikhale tikuphunzira kapena limene takhala tikuphunzira zokhudza banja. Pa maphunziro athu 15 onse ambuyowa taphunzira zambiri zokhudza banja. Taona mubanja mmakhala mamuna, taonanso mubanja mmakhala mkazi, komanso tinaona kuti nthawi zina mabanja ena amatokhala ndi mwayi wa mphatso ya mwana. Ndiye pa gawo lino takhala tikuonapo mwana, kumuphunzira mwana, titaona kuphunzira mayi, titaona kuphunzira babo, ndipo tikuona no kuphunzira mwana kuti kodi nayenso mwana pa banja amayembekezereka kukhala wotani, ndipo tingakhale naye bwanji, ali ndi udindo wanji, ndipo angathandizirenso bwanji banja limene iye wabadwira. Ndipo pamene takhala tikuona pa mwana, takhala tikuonaponso kunena kuti kwa iwo amene ali ndi mphatso imene ya mwana, ali ndi udindo ngati makolo, kuthandiziranso kuti mwana wawo ati kukhala mwana wabwino malingana ndi lamulo la Mulungu. Pa tsiku la lero tikhala tikupitirizabe kuona za mwana ameneyi, ndipo mapulogalamu athu ena awanso tikhala tikuonabe za mwana amene. Poyambira ndi ndilomeko lero kuti mwina sitikhala ndi maphunziro ambiri sopokudza mwanapa, koma nthawi zina maphunziro athu akupitirirabe kukula chifukwa cha tikatulutsa phunziro lina lambuyo, mwina mafunso amene akubwera andi amapangitsa kuti mwina kuti mafunso ayankhe bwino tikozenso phunziro pa gawo limeneli. Nde mwina nanunso mukhoza kukhala muli ndi funso pokudza phunziro lathu la banja, tikupemphani kuti mudzathe kupereka funso lanu pogwiritsa ntchito nambala iyi 0822766018. Komanso phunziro ili komanso maphunziro ena mukhoza kupezanso masamba athu pa YouTube, mungayang'ana Longwe School of Biblical Studies, mudzatha kupeza phunziro imene komanso maphunziro ena osiyanasiyana amene angapitirize kuthandizirani inu moyo wanu wauzimu. Lero tilowa pa phunziro limene nthawi zambiri makolo ambiri amalimbikitsa nawo kuti athe kuzitsatira zimenezi. Makamaka pa tsiku lalo tikhala tikuphunzira pa phunziro lokhudza kuti mwana iwe lemekeza atate ako ndi amako. Nthawi zambiri mawu amenewa, kaya anthu opemphera kaya anthu osapemphera, amagwiritsa ntchito kwambiri mawu amenewa. Ndipo nthawi zinaso amagwiritsidwa ntchito mwina mawu amenewa chifukwa kuti mwina mwana sanachite zinthu zabwino, ndipo ufuna kumuthandizira kuti mwana uja amvetsetse. Nthawi zina makolo amatha kuyankhula mawu ngati amenewo kuti iwe mwana iwe uyenera kuti utere, zoyenera kuti zitere. Ndiye tikamaona ndithu ndi mawu amene sikuti anthu anango apekayi, koma ndi mawu amene anthu anawatenga ndithu mu Baibulo. Ndi mawu amene ali ofunikira kuti tenge nthawi imeneyi pamene tiphunzira za mwana, kuti mwana iwe uyenera kulemekeza makolo ako motani, uyenera kulemekeza bambo ako motani, uyenera kulemekeza mayi ako motani. Todziwa kunena kuti awa ndi mawu amene anachokera pa malamulo 10 amene Mulungu anawapereka aja buku la Chipangano Chakale. Mawu amene ngakhala ali Chipangano Chakale komanso tikuonaponso mu Chipangano Chatsopano anafotokozaponso Paulo pamene amafotokozera Khristu kwa Efeso.
Ndeti kuwaona kuti ngakhale tikupeza chipangano chakale komanso chipangano tsopano tikupeza ndipo kugwiritsidwa ntchito momwemo mufuna kuthandizira mwana kuti athe kumvera makolo ake, amayi ake komanso bambo ake. Izi Mulungu anaziyika pa zifukwa, ndipo zifukwa zake tizoona kuti nzomveka ndithu. Zimene zinawathandiza ana a Israeli pamene amapatsidwa lamulo limeneli, komanso zimene zingathandizenso ife pamene tipatsidwa lamulo limeneli kuti zithe kuthandiza ana athu komanso zithe kuthandiza makolo kuti pakhale ubale wabwino ndi ana awo. Toyamba limene linali lamulo pa malamulo 10 aja, ndipo ndi lamulo la namba 5. Tikaona pa buku la Exodus chapter chake cha 20 pa verse yake ya 12. Tiye tiwerengeni kuti analipereka motani lamulo limeneli. Pa Exodus chapter 20 verse 12 akunena kuti uzilemekeza atate wako ndi amako kuti achuluke masiku ako m'dziko limene Yehova Mulungu wako akupatsa iwe. Ana a Israeli apanali akukonzekera kuti akalowe mu dziko la malonjezano, dziko la Kenani. Dziko lo Bible likamene amafaloza ndi dziko la mkaka ndi uchi. Dziko limene Mulungu anawakonzera, anawalosera kale kuti lidzakhala la ana amene wa mtundu wake osankhika. Ndipo pamene akukonzekera nalo amene Mulungu anagwiritsa ntchito Mose popereka malamulo amene 10. Ndazi zina madziko kuti malamulo a Mose koma ndi malamulo a Mulungu. Ndi akunena kuti chimene china amene kuti achite ana amenewa ndi chani. Ndakunena kuti akupatsa malamulo koma anapatsanso lamulo lonena kuti inuyotu muyenera kuti uzilemekeza atate wako ndi amako kuti akachuluke masiku ako m'dziko limene Yehova Mulungu wako akupatsa. Ndipo kumapeto kukamba za dziko limene Yehova Mulungu wako akupatsa, chifukwa awanena akupatsa dziko la Kanani, dziko la malonjezano, dziko la Israeli. Ndakunena kuti masiku anu kumene akakhale ambiri kuti akachuluke, muyenera muchitenso chinthu ichi. Mukathe kumvera atate wanu komanso amayi anu, mukalemekeze. Chifukwa chake ndi chani amauza zimene zizi? Amadziwa kunena kuti ndakuwuzani kuti mupange ichi, musapange ichi. Koma ichinso ichi chikakuthandizirani. Ndipo tikupeza kunena kuti ana a Israeli anali ndi ntchito yayikulu kwambiri chifukwa akuwapatsa amenewa, koma sutizungothera amene akumva nthawi imeneyo ayi, koma zuthera mibado ina yonseyo imene ikubwerayo. Ndiyona anali ngati awapatsa udindo loti inu muli ndi ntchito yowakumbutsa ana anu kuti ali ndi udindo umenewu omvera komanso kulemekeza atate awo ndi amawo. Nthawi zina munthu kumafunsa kuti chifukwa chake chani anawuza zimenezo zothandiza bwanji? Watchula kale chifukwa pamene paja kuti masiku anu akachuluke mdziko pamene mukhala muja. Komanso zothandizanso kumoyo wauzimu, ifo nthawi zina munthu akuti ine chabwino sindifuna masiku anga achuluke. Koma ngakhala kamba za masiku kuchuluka komanso zothandiza ku uzimu zimathandiza bwanji? Zilinso chimodzimodzi zimene pazeza buku la 1 Yohane chapter 4 pa verse yake 20 ndi 21. Mulembi wa buku limeneli Yohane pamene amalemba buku limeneli anakamba za chikondi zimene tikuzozifananizanso ndi kulemekeza. Tiye tizifananizeni powerenga kaye buku limeneli pa 1 Yohane chapter 4 verse yake 20 ndi 21. Baibulo pamenepo likunena kuti munthu akati kuti ndikonda Mulungu nadana naye m'bale wace ali wabodza. Pakuti osakonda m'bale wace amene amuona sakhoza kukonda Mulungu amene sanamuona. Ndipo lamulo ili tili nalo lochokera kwa iye, kuti iye amene akonda Mulungu akondenso m'bale wake. Yohana amakamba za chikondi, koma akunena kuti munthu amene anganene kuti ine ndimakonda Mulungu koma osakonda m'bale wake ngwabodza. Ndakupitiriza kutchula chifukwa akuti chifukwa chake ndichi. Chifukwa chake ndi chani? Ngati sukukonda munthu amene ukumuona, ndipo ngakakonde Mulungu amene sikumuona. Ndiye Yohana akunena kuti ngati sungakonde munthu amene ukumuona, palinso kuthekera kuti sungakonde Mulungu. Ndoti ngati ine ndikukonda munthu amene ndikumuona, ndikuti Mulungu amazilenga kuti nayenso akonda ine. Zofanana bwanji ndi ana inu lemekezani atate anu ndi amanu? Zofanana apa kumoyo wauzimu, zofanana ifake ndi chani? Ngati munthu salemekeza atate ake ndi amayi ake amene akuwaona ndi maso, amene yeyonso salemekeza Mulungu amene sakumuona ndi maso. Ndakunena kuti ili lamulo lofunika chifukwa mwana akaphunzira kulemekeza atate ake amene akuwaona ndi maso, zizamuthandizanso kulemekeza Mulungu amene sangamuone ndi maso. Koma munthu akapanga chiganizo kuti sindilemekeza atate anga ndi amanga amene ndikuwaona ndi maso, ndiyoti Mulungunso sangamulemekeze fa sakumuona ndi kumwe. Monganso mmene zilili zachikondi. Ndiye kuti akutiuza ndithu kunena kuti banja ndi maziko a zinthu za pa dziko lapansi pano, komanso za pa dziko lapansi pano zauzimunso.
Ndoti mwana wathu ngati sakulemekeza ife, mwana wathu ngati sakulemekeza mayi, mwana wathu ngati sakulemekeza bambo, tisayembekezere kuti mwana ameneyi akatha kupereka ulemu kwa Mulungu. Ndakuti lamulo ili lofunika chifukwa cha ziti, chifukwa cha zimenezozo. Mwana aphunzitsidwe, azindikire kuti ali ndi udindo umene. Ukalemekeza zimenezo anayizanazo kuti kumene mukakhalako masiku anu akakhala ochuluka. Tikaona pa buku la Luka chapter chake cha 2 pa verse yake ya 51. Buku limeneli tipeza anali masiku tikali masiku oyambirira Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu monga mwana na Yesu anali amakhala pa amayenda ndi mayi ake. Ndipo mayi pokhala mayi anali ndoteteza mwana Yesu Khristu. Mwanayo usapite uku, mwanayo upite uku, mwanayo tiyo kadye, mwanayo tiyo kasambe, monga kholo lililonse limakhalira. Ndipo Luka chapter 2 verse yake 51 pali mawu awa. Akunena kuti ndipo anatsika nawo pamodzi nadza ku Nazareti nawamvera iwo. Ndipo amache anasunga zinthu izi zonse mu mtima mwake. Ndakuti Yesu akuyenda ndi mayi akuyenda nawo, akunena kuti anawamvera iwo. Yesu amene tumukambava ndi Mulungu koma abadwa mwa munthu. Koma kunena kuti anamvera amayi ake. Tipite uku, tipite komanso kuti mayi ake anazisunga zonse mu mtima. Zimene anakumana nazo pamenepo. Ndikuti pokhala Yesu pokhala mu Israeli anali ndi udindo osunga lamulo limene anapatsidwa lija. Yesu pokhala mwana ndipo ali ndi makolo ake anali ndi udindo olemekeza komanso kumvera makolo ake. Ndapa chifukwa kuti zoti anapangatu chimenecho Yesu. Tikakumbukira bwino mu buku la Yohane chapter 2. Mu buku limene la Yohane chapter yake cha 2 timapezamo chozizwitsa choyamba chimene Yesu anachita ndicho kusandutsa vinyo, kusandutsa madzi kukhala vinyo pa ukwati wina kumeneko. Ndatafika pa ukwati Yesu akuti anthu amongo ukwati akusangalala kumwa zipatso, akumwa vinyo, akumwa zinatha. Anali ngati Fanta kwa zathuwo kalekalero vinyo, Fanta ina floze kunali kulibeko. Koma ndero chakumwa chawo pa ukwati anali vinyo. Ndiye monga Fanta watha pa ukwati, mayi aka Yesu anapita kwa Yesu kuti chakumwatu chatha uku, chakumwatu chatani uku chatha. Chitatha pamene pachapa, mayi anapita kwa Yesu kuti chatha. Ndanauza anyamata amene anali kusungula kuti chimene anene yonse muta muchite. Ndipo Yesu anachitadi. Anachita chani? Anauza anthu abweretse madzi, anathira miphika inadzaza, madzaza anasanduka vinyo. Ndipo vinyo wake Baibulo limafotokoza kuti anali vinyo okoma kwambiri. Ora amene amendetsa ukwatana koma anthu inu mungapange zinthu zimenezi bwanji? Mungatembenuze anthu timatenga matipatsa zinthu zonena zosakoma kwenikweni kuyambira zokoma mukazibweretsa mapeto. Munalakwitsaka. Munthu chatalankhula mawu amenewo. Ndiye kuti tikuona kunena kuti chozizwitsa choyamba chimene Yesu wachita ndi kusandutsa vinyo kukhala, kusandutsa madzi kukhala vinyo. Komanso Yesu pofuna sonyezo kuti amalemekeza atate wake komanso kumvera amayi ake, timakumbukira masiku ake omaliza. Pokhala mu Yuda iye masiku ake omaliza ali pa mtanda paja. Alionena kuti masiku ake ayandikira kuti nthawi yake yamuthera pa dziko lapansi pano, ayenera kuti afe ndithu. Pozindikira kuti Myuda, pozindikira kuti amadziwa lamulo limene anali nalo, anayankhula mawu awo ali pa mtanda. Tiwerenge pa buku la Yohane chapter chake cha 19 verse 25 mpaka verse yake ya 27. Yohane chapter 19 verse 25 ndi 27 ananena kuti koma pa mtanda wa Yesu anayimirira amache ndi m'bale wa amache Mariya, mkazi wa Kleopa, ndi Mariya wa Magadala. 26. Pamenepo Yesu pakuona amache ndi ophunzira amene anakonda ali kuyimirirako, ananena kwa amache, mkazi, taonani mwana wanu. 27. Pamenepo ananena kwa ophunzirayo, taona amayi ako. Ndipo kuyambira ola lomwelo wophunzirayo ananka naye kwawo. Yesu ali pa mtanda, ayitodzoti masiku anga atha.
akuona pala azimayi osiyanasiyana kuphatikizapo mayi ake ndi azibale awo. Ndiye Yesu pamenepo panalinso ophunzira amene amukonda. Ndiye Yesu anayankhula kwa ophunzira amene anamukonda, mmodzi mwa ophunzira ake 12 aja. Anamuwuza ophunzira kuti taona mayi ako. Mawu oti taona mayi ako sikuti amayankhulapo funa nenda zoti angowaonayi, koma funa nenda zoti tasamalire. Ni mawu amagwisa ntchito mawu. Tasamalire osati ungaona kuti ndaona, andaona. Koma funa kugwisa ntchito kuti tasamalire, tayang'anire mayi akowa. Akuti ola yomweyo ophunzira uja anatenga mayi ka Yesu kumakakhala nawo kuwasamalira. Sitidziwa kuti zinatha motani kwinako koma tudzoti amawasamalira. Ndiyeti Yesu ngakhale amachoka pa dziko lapansi pano koma anadziwabe kuti ndili ndi udindo ineyo olemekeza mayi anga, omvera mayi anga, owasamalira mayi anga. Ali wang'ono wamvera apa kuwasiya, Yesu akusiyanso udindo kwa ophunzira amene amukonda. Ndiye kuti akutiyikira ndithu maziko onena kuti lamulo lija linali lofunikira ndithu. Koma monga mmene ndanenera muja kuti lamulo lija ngapene linaperekedwa chipangano chakale silinathere pomwepo. Paulo pamene amalemba buku la Aefeso anakatenganso zomwezo kuwalembera mpingo wa Aefeso kuti achidziwe ndithu chimenechi chinali chofunikirane. Famwina ena kuzomati zereza chipangano chakale zimenezo koma sizinathere pomwepo. Paulo anazitenganso buku la Efeso chapter 6 verse yake 1 mpaka na verse yake 4. Anayankhula mawu omwewo, anayankhula moti chani. Tiye ndiwerengeni pa buku la Efeso chapter 6 pa verse yake 1, 2, 3 mpaka 4. Akunena kuti ananu mverani akukubalani mwa Ambuye, pakuti ichi nchabwino. Verse 2. Lemekeza atate wako ndi amako, ndilo lamulo loyamba lokhala nalo lonjezano. 3. Kuti kukhale bwino ndiwe ndi kuti ukhale wa nthawi yayikulu pa dziko. 4. Ndipo atate inu musakwiyitsana anu, komatu muwalere iwo maleredwe ndi chilangizo cha Ambuye. Ndiyeti Paulo wakatenganso zomwezo koma wawonjezeraponso kuti ndikufuna mulimvetsetse ili lamulo ili. Ana amayenera kumvera okuba. Paulo wangosintha wanena kuti mverani akukubalani pa verse 1, koma verse 2 akukapanga koti zenizeni zaukozo lemekeza atate wako ndi amako. Ndiye koma Nowa akunena kuti ana ali ndi udindo omvera komanso olemekeza. Nthawi zina kumvera ndi kulemekeza zimatogwirizidwa ngati zimofanana, koma Paulo akuzisiyanitsa. Uyenera kumvera zimene akukuwuza komanso mu mtima mwako udzilemekeza. Fa kunjako munthu akozomoneka ngati akumvera koma mu mtima alo osalemekeza. Ndakuona zinthu ziwiri zimafunika ziyende kwambiri mwa mwana. Si mwa mwana yekha tingoti zimene zoyenda kwambiri mwa munthu, koma tiyambe ali wang'ono avere zimene Ambuye akunena, avere zimene makolo ake akunena. Nthawi zina ngakamba zakuvera anamaliza ndi maonera kuti komatu muwalere iwo maleredwe ndi chilangizo cha Ambuye. Ndeti kuvera kwathuko maleredwe ake ndi chilangizo chake chikhale cha mwa Ambuye. Nthawi zina ukhoza ndi makolo amene uyenera kuti wavere monga lamulo, koma kuti akukulangiza komanso akukulera mwa Ambuye. Nthawi zina zimachitika ena makolo ena amatha kuti mwana takandigulire fodya, takandigulire mowa, kuti ine wavera kuti ndi za chilangizo cha Ambuye. Ndizofunika kuvera makolo amene akutilangiza mwa Ambuye. Chifukwa chake ndi chani? Pamene mwana wabadwa akafika kuti wakukula, makolo amalowetsapo zambiri nthawi yawo komanso mtima wawo wonse, chuma chawo chonse. Ndakunena kuti udziwe kuti makolo wala ndoti akukonda, ndiye kuti uli ndi udindo owavera. Ndi Paulo pamene akunena zimenezi kulemekeza atate ndi amayi, afuna satipatse chithunzi chonena kuti olokayankhidwe kako kakhale konsezo tuli ndi ulemu.
kodi zimene umaganizira zotani zosonyeza ulemu. Pa verse 2 ananena kuti lemekeza atate wako ndi amako ndilo lamulo loyamba lokhala nalo lonjezano. Paulo anonjezerapo kutengera mwa Mzimu Woyera, anonjezerapo kusiyanitsa ndi ku Exodus 20 kuja, anonjezerapo maonena kuti ndilo lamulo loyamba lokhala nalo lonjezano. Ndi lamulo loyamba lokhala nalo lonjezano. Chifukwa chake ndi chani akuti ndi lamulo loyamba lokhala nalo lonjezano? Pa malamulo 10 aja ena amangoti usachite chakuti, usabe, usaphe, usatere, samanena zotsatira. Pamene lamulo ili pa malamulo aja 1 2 3 4 5 linali loyamba kukhala ndi zotsatira zake. Ukamvera nkulemekeza zotsatira zake ndizi. Anazitchula zotsatira zake paja. Paulo sakuzibwereza zotsatira zake kuti ukhale bwino ndiwe, kuti ukhale wonthawi yayikulu pa dziko. Ndakuti lamulo ili loyamba ifa lili ndi zotsatira zake. Achitokuza kuti ukapanga izi zidzakuchitikire ndizi. Ukapanga izi zidzakuchitikire ndizi. Ndi lamulo loyamba. Pamene naja amangoti usabe, usaphe, usapake chakuti, koma chakuchiro nena nditu kuti ukaliva udziwe kuti uli zotsatira izi. Pa verse 3 anapitiriza kunena kuti ukhale bwino ndi iwe ndi kuti ukhale nthawi yayikulu pa dziko. Atiuzano zinthu ziwiri zimene zili zotsatira za lamulo lija. Akutiuza zinthu ziwiri. Choyamba kuti ukhale bwino ndiwe. Kuti ukhale bwino ndiwe. Chifukwa chake nchani ukamvera makolo zimakhala zabwino ndiwe? Chifukwa chake ndichi. Makolo amakhala akhalitsa pa dziko lapansi pano. Mwina mu chiyankhulo chathu pali mawu ena amanena kuti wamkulu okhala pasi amaona patali kuposa wang'ono okwera mu mtengo. Ukaziva mmene zilili muko zonotase zoona. Munthu akakwera mu mtengo mesa ndamene amaona patali. Yesu ukaziva literally ukhozo zoona kuti nzoona munthu okwera mu mtengo amaona patali. Koma chimene amafuna kutanthauza ponena mawu amene achandi chani. Afuna kutanthauza kunena kuti pokhala munthu wamkulu wadutsa mu zinthu zina. Ndezi zisanachitika amatha kudziwa kuti ukapanga ichi chidzatere, ukatere ichi chidzatere. Pamene wang'ono popeza suna zonepo umangona ngati makolo awo angachikale sakudziwa chimene anena. Ndakunena kuti ukamvera kukhala kwabwino ndiwe. Ubwino wake urani? Makolo akakuza kuti usachite izi, umapewa mavuto ena amene unakakumana nawo. Buku la Deuteronomy chapter 21 verse 18 mpaka verse 21. Mwana wosamvera sikukhala kwabwino. Amene akuphedwa, amene ogendedwa miyala. Ndakunena kuti mwana amene akumvera makolo, amene akulangizidwa chilangizo cha Ambuye, amakhala kwabwino. Amapewa zinthu zimene anakakumana nazo kuti akaziphunzireka. Amaphunzira ife kwa makolo amazoti ngati nthawi zina timaziona makolo amene ngati simudzipita sukulu mudzakhala akubarwidwa. Sudadzapangitsa kuti udzakhala akuba ndiwo, koma ito zoti nthawi zambiri ngati ukasemphana ndi zina zake m'moyomo umakumana zina zake. Ndachipaka kuti nchinthu chofunika kuti umvere ndithu. Ali anthu ambiri masiku ano kuti mukafunsa akakuzana kuti ine kuti nkapezeke pano ndili pano sindinkamvera. Ina kuti ndimamvera ine. Bwezi ndisanapezeke pano. Ndakunena kuti ndi chinthu chofunika kumvera, chinthu chofunika kulemekeza makolo. Pa chifukwa choyamba chimenechi kukakhale kwabwino ndiwe. Chifukwa chachiwiri akunena kuti anapeza kunena kuti ndikuti ukhale wa nthawi yayikulu pa dziko. Akuti ndikuti ukhale wa nthawi yayikulu. Akamba kuti ukhale wa nthawi yayikulu pa dziko afuna kuti ukhale ndi moyo wautali. Ndeta zina munthu akuzomati kumvera makolo ndi kutalikitsa masiku zogwirizana mwanji. Zogwirizana mwanji. Munthu amene samvera makolo, munthu amene sakulemekeza makolo, amakhala easy ukakumana ndi zovuta. Chomwe makolo amozoti osamaba, osamatere, iwe kuphwanya, osamvera, osalemekeza. Muzoe chikuchitikire ukapitiriza kukhalidwe loyipa udzakumana nazo. Mwina ngati ukuba unakatokhala mwina zaka 30 40 50 koma sukafika pamene ufa adzakugwira anthu adzakupha. Chakupangitsa kuti uphedwa apati cha atakulangiza sunafe.
Ndakunena kuti munthu amene akumvera makolo koma makolo akumulangiza chilangizo cha Ambuye ali nkuthekera kuti masiku ake amatha ochuluka. Sizotantha zoti munthu amene amamwalira sangathe kumvera makolo. Koma tikuyamba kuti munthu amene akuphwanya lamulo kusamvera makolo ali ndi kuthekera kofa msanga. Sakupha makolo koma zochitika zako kusamvera makolo kuja kuwapangitsa kuti ngati sumvera makolo sulemekeza makolo, ukapangitsa kuti usakalemekezenso ena, usakamverenso. Alipo anthu ena akamamenya mwina makolo awo, mwina makolo awo amamenya basi makolo awo osabwezera pokuti uyu mwana wanga ndikantere ndimubwerekaso basi uzisi. Uwona ngati ukakamenyanso ena kwina akapanganso chimodzimodzi, uyu wala kuti awo ndi ena. Ndakuti mwana amene samvera amachepetsa masiku ake. Masiku ake apa dziko amafupikitsa. Mwina unakakhala zaka 60, 70, 80, 90 koma sizimatheka pala kuika ndi pati sunamvere makolo ako. Ndiye kumvera ndi chinthu chofunika kwambiri mwa mwana kuti ayenera kukhala nacho. Pa verse 4 anapitiriza kunena kuti ndipo atate inu musakwiyitsa ana anu komatu muwalere iwo maleredwe ndi chilakizo cha Ambuye. Akuti atate tsopano musakwiyitsenso ana anu. Kukwiyitsa ndi kurani kapena musakwiyitsa fulana zoti yani. Nthawi zina zimatotheka mwana walakwa ndithu, koma kuti kulanga kumene tikulanga ndi kulakwa zigwirizana. Kodi mmene tikuyankhulira zigwirizana. Alipo nthawi zina makolo ena mwina apezera kunena mwana uyu ndiye wokanika uyu, mwana uyu kulankhula zosakhala bwino. Ndiye mwana uja akakhala payekha amaganiza koma ineyo mpaka nakanditene choncho kuti chimene ndalakwitsa njani hayi ndalakwitsa koma mpaka nakanditene choncho okay chabwino. Mwina sangaziyankhule koma mtima wasunga zimenezo. Tsikulinaso mdzatero kena koma mwana uja amati chabwino. Ndiziyazo zoti mwana uja akangokula akangochoka pamenepo basi bala otheraso pali. Nyakuti mwana wathu tikhale naye bwino ngati makolo. Akalakwa timudzudzule, ngati pofuna kumenya timumenye, koma tione kuti ndi size yake zigwirizana. Chilango ndikumpatsa zigwirizana. Ndakuti tikhale nawo bwino, tisawakwiyitse. Ayi. Ndoti pamene mwana ali ndi ndolemekeza makolo, pamene mwana ali ndi ndovera makolo, makolonso ali ndi ndo opanga zaunena kuti mwana athe kukhala osakwiyitsidwa. Koma sizilanda zoti akalakwa tisamlankhule ayi. Pamene tikupita mapeto kwa phunziro lathu tikaone buku la Mateyu chapter 15. Mateyu chapter 15 anakambaponso chinthu china pa verse 1 pa verse 7 zimene ziliso zofunikira kwa mwana komanso kwa makolo. Ananena kuti pa verse 15 tiyambire pa verse yake ya 1. Pomwepo anadza kwa Yesu Afarisi ndi alembi ochokera ku Yerusalemu nati, ophunzira anu alumphiranji miyambo ya makolo. Nda Afarisi ndi alembi afika. Tudziwa Afarisi ndi alembi amene timawerenga Baibulo kuti anali amodzi mwa anthu amene amalimbana ndi Yesu kwambiri. Ndi anafika kwa Yesu tsiku lina inu Yesu ophunzira anu paka alumphiranji miyambo ya makolo. Ndakufunsa Yesu ophunzira anu amalumpha miyambo ya makolo inuyo Yesu. Akunena choncho. Pakuti sasa mamanja pakudya kuti chimene amalumpha miyambo ya makolo nji pomwadya amangochoka uko kuyamba kutola siva basi madya anthu amenewo. Pa verse 3 ndipo iye anayankha, Yesu anayankha nati kwa iwo, inunso mulumphiranji lamulo la Mulungu chifukwa cha miyambo yanu. Ndi Yesu sakuti inunso kodi malumphiranji lamulo la Mulungu chifukwa cha miyambo yanu. Aja mambanga accuse Yesu kuti ophunzira ake amalumpha miyambo ya makolo. Yesu akuti inunso mmadzoti malumpha miyambo ya Mulungu. Ya makolo yo ili pasi koma ya Mulungu niyo mmayilumpha. Mmadziwa mmayilumpha ifake cha miyambo yanu. Pa verse 4 pakuti Mulungu anati lemekeza atate wako ndi amako ndipo wakunenera atate wache ndi amache zoyipa afe ndithu. Ndi Yesu akuti musayiwaletu pajabalira mulo ili. Mulungu ananena kuti mulemekeza atate wanu ndi amako. Ndipo amene akunyoza kapena wakunenera atate wache ndi amache zoyipa afe ndithu. Akuti mwana amene akunenera makolo ake zoyipa amenera afe. Buku la Deuteronomy general lija linachula lija amenera kuti afe mwana onenera makolo ake zoyipa. Akuti lamulo limene la Mulungu. Pa verse 5 koma inu munena amene aliyense anena kwa atate wache kapena kwa amache icho ukanathandizidwa nacho nchoperekedwa kwa Mulungu. Ndakuti alipo anthu ena amanena kuti
nakakuthandizani tu makolo koma pepani kuchali chikuti ndi project ndipo ndama zimene ndikuthandiza takapereka ro kuchali chizonse mori ndibe pokugwira ndelawa kukamba za lamulo la Mose nditi zonse takapereka kwa asembe zatha singakuthandiza ndipo ndezo ambiri tumanena zimenezo koma nanena kuti chani pa verse 6 iyeyo sadzalemekeza atate wache ndipo inu mupeputsa mawu a Mulungu chifukwa cha miyambo yanu. Verse 7 onyenga inu Yesaya ananena za bwino za inu ndikuti mesipirira ne Yesu akonera kuti iniyonso mumaphwanya lamulo la Mulungu mumaphwanya lamulo la Mulungu bwanji zinthu zimene munakatothandizira makolo anu mmanamizira kuti mwakapereka kwa Mulungu koma kodi mesa ndi Mulungu yemwe amene anakuza kuti mulemekeze makolo anu ndiye Yesu chimene afuna nchonera kuti yani awa anali ndi vuto momwe athandize makolo awo amathawira kuti takapereka uko pamene Mulungu yemwe anauza kuti muthandize mulemekeze makolo anu ndana kuti pase tuzuri mwana ali ndi udindo opitirizabe kuthandiza opitirizabe kupereka ulemu opitirizabe ulemekeza makolo ake ngakhale atakula koma ina amati chani basi sinatha tinathana amene aja basi iyaya ankandizuza amene aja basi ndathana nawo sindzapita konso kumeneko akuti mukatero kuphwanya lamulo la Mulungu musanamizire kuti ndimakapanga zinthu za Mulungu pamene makolo anu akuzunzika tangoganizana ndi anthu angati amene amaphwanya lamulo limeneli alipo anthu ambiri amaphwanya lamulo limeneli koma pa Yesu akunena kuti msatero tili ndi udindo othandiza makolo athu ana ngati mufuna kukhalitsa pa dziko lapansi akuti kuti verani makolo anu kodi inu mumamvera makolo anu kapena simmamvera ndiye lamulo linaperekedwa ndithu kuti ana inu verani atate anu komanso amayi anu mukatero zinthu ziwiri zichedza kuchitikirani kudzakhala kwabwino kwa inu komanso masiku anu adzachuluka Mulungu akhale nanu pamene muganizira zimene taphunzira lero mwina tili ndi funso kapena ndimanga tikolokuza chiro nambala iyi 022 766 kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen. Wanguyera mdaliso mpasetu Koma awili aimamu Amuna Mikaziu mzimu Wanguyera mdaliso mpasetu Muluza nisiawa atate leloli Muna kwa tisadamu ava kalelo muluza nisiawa atate leloli muna kwa tisadamu ava kalelo maawili aimamu